Асхыс аймаандағы Картузов аалда чонда аны ідӧк Халарлар аалы тіп адапчалар. 10 азыра ла чуртағҷы. Ол санда 5 частығ пір пала. Че пічікке ӱс ле кізі кирілген. Аал тастығ чирде орныхча. Чазылар, тағлар мында хости. Аннаңар аттар, хойлар паза інектер мында нинҷе дее тударға чарир. Ортымах частығ улус пу аалда мал ӧскірер пӧгінең чуртапча. Мынаң сыххан кізілер пос чирінзер хатап айланчалар. Мин пу аалда тӧреем, ӧскем. Ана школа тоос, ӱгренерге чӧргем. Ну, кізее парып, хонғам. Городта 30 чыл чуртаам, Абаканда. Анаң пенсия сығып, пеер андар килібіскем. Іҷем-абам туразын тыхтап алғам. Ирткен чылда «Арығ суғ» программа хоостыра мындағы сигіс турада суғ сығара тартчаң насостар турғызылғаннар. Анзы орындағы чонны тың чӧпсіндірче. Ағаа хоза ікі сӧбіре мында наа чурт пӱдірінерге сағыс тутча. Анзы аал мынаң андар даа чуртирына ізеніс пирче. Итсе, мындағы чонны сағам ол-пу сидіксіністер сағыссыратча. Пістің пу аалда свет читіспинче, хысхызын аңнар піледі, чағын кірчелер. Хайди тик, а піди мал тударға истіг чир, мағат. Чолдаң проблема. Итпинчелер пірдее, хоть ямаларды засыпали бы, и всё. А нимедең, хысхызын вообще харды пузып сітчебіс. Аалда садығ даа паза имнег туразы даа чоғыл. Чуртағҷыларға пос киректеріне Кызлас аалзар тӧреміл чӧрерге килісче. Че чол андар уғаа хомай. Пу сурығ хаҷанох Кызлас аал чӧбінің хайиинда. Аскиз районында ахча пірдее чох полды. Ол чайғыда туза, считай, тоғынмин. Пірдее тоғынмаан. Пістің сельсоветте чох, ахча чох полған пірдее. Ам кӧмес ахча разблокировали счёттарны. И тоғыс, как бы, солярка алып, позыбыстың техникабыстың ямочный ремонт, ол сағында идібіс. Картузов аалның чуртағҷылары пу сурығ пӧгіл парза, ниик ле тыныбызарлар. Соонаң пасха даа сидіксіністер пӧгіл сығарлар.